Per nus dus era quei clar che nus eran gemellins. Aber per nos geniturs. La mamma saveva buca che detti duas. Nos geniturs savevan buc che detti duas surpresas. Jesus Maria, au Nina! Igl ei ina pintga miracla. La cella d'iev sesparta suenter in pèr dis. Sin melli naschientschas schabegia quei mo quater ga. I dat duas persunas culs medems gens, giumelins dad in niev. Nus duas schein propi tut ina l'autra. Tut. Eu bad per exaimpel sche ella mal in ün lö oder eu bad sch'el es trist. Mi stantia sind beiden Status. Mamma una scoletta in scola che era lu veva num ei buc mo jeu ussa jeu ni ti, mobein adina las giumalinas. Ti eis quel e ti eis tschel. E sche essen giumalinas ti no ualti semegliont ni. Mo els miedis maniavan che mumma Sandra sappi buc vegnir en speronza. Tochen tier quei termin da miedi che ha midau tut. Nus essan ien ad el entschiet d'intercurir. Lu di el in quel mument, oha, ed in quel mument m'han zaca pigliau tema. Lu di el, el vesa chi gra dus cors che deschidan in quel mument, vein nus era viu che era dus che devan. Tgei, stusch capir quei. Che tuttenina jei überhaupt gartegiau lu aunc grad cun dus affons. Quei ha giu num che sei lu grad dus, han schon stau guoter schetg inaga. Prima ga geniturs e lu da giumalins e quei schon in tec in auter sentiment tuttenina che ti sas che schi è mai in. Suenter cun lu giu magunau il, il, la surpresa della nova è mi stau in fetg fetg bi mument. Naven da quei mument ei il plascher staus pli gronds che tut tschei. Guarda cugliunas lu buc, ne? Il plascher ei era staus pli gronds che la tema da tut quei che savess forsi falliu. Nus savevan semplamein che sch'ins en speronza cun giumalins che quei porta certs risicos. Quei savevans, aber ins astga gie buca dar surmaun a quellas quellas temas. Nus priu aschia mintga gi sco ei vegniu ed jeu meineu detg pulit tocca schi circa la me la 22avla jamna. E suenter ha quei midau per nus d'in di sin l'auter. Allura eisi stau, je, schon mintga di in cumbat, also ne, surviver ni surviver ni buca. Quater meins avon il termin da naschientscha hai dau las empremas complicaziuns. Sandra ha stuiu schar far urgentamein in'operaziun. E naven da lu ha ella stuiu restar en spital ed ha cumbattiu per buc piarder ils affons che vessen schi baul o gnanc giu ina schanza da surviver. Via senteva lez Uss tut quei che nus hain dumagnau ni essan ni schi lunsch savevan zaco buc sedar giu cun quei patratg che savess semplamein sche igl es. Mintga di che ti vesas dumagnau quei era semplamein in schenghet per tei. In di dapli fa aschi bia. Siat jamnas ha Sandra teniu la dira el spital. Mo lu ha il giumelins propi vuliu nescher. Quasi treis meins memia baul. Mi han telefonau che sei mondi ci liber, tots ura naturalmein. Quei di han sco leu entschiet a bigiava e dau neiv, io sun stau el stau, sun gnanc gnanc ius ad ura sulla naschientscha. Io sun ius giu al spital. Allura hani eri leu dus affonets en in'isoletta che va schau marar tras la schiva a vai l'emprema ga els. Quei che stau l'emprema ga che avevo mess affons. Veu vau effectiv dus buobets schi gronds. E avevan in schlauch tra il nas per dar oxigen ad els, avevan dapertut cabels e sondas per controllar, miserar, a far. Quei quei war schon più tut tema. Ti partureschas affons, aber vesas gnanc tes agens affons. Tgei? Bu ve, bu veses, bu dis, bu sentis, bu ti mettas avon quei auter, ti survegns tes affons e ti has es en bratsch. A quei qua mancau cheu. E lu la notg decisiva. L'emprema notg è stada la pi petra pella da l'entira situaziun. Schi survivien l'emprema notg, hagien i schanzas, als miedis maniau. Quei forse stau l'emprema notg encunter la damaun cu cun lu signur Kuhn che sei seu bein ch'ins ha eh insatgi stat tra quei vai e jeu las larmas che currevan ch'ins ha effectiv las larmas levgiament, il plascher che uss l'emprema notg stau ida bein. Suenter la naschientscha han Sandra dals Giumelins aunc stuiu ger endisch jamnas en spital per serevegnir. E lu, finalmein, ei tut stau vargau. Questa forse stau quei gi da mia veta che era forse il pli nervus insomma. Io sun io sun i giu in tschaffen un in plascher. Cun nos dus maxicoses ed il spital vein astga trer nossa vistadira che nus vein preparau prest. Là sco più vunza senza io lavor, sco ogni ha messi la roda, tot tip top. Io là cun quei vegl at ina nervusadad, oz vai liber, oz essens effectiv nus. Che lien che liber. Oz oz vessen buc plaz sin sin in pli. Quei che il pli bi che aschia schabià, che aschia surviver, che è gnì che è gnì tras quei temps, tocca in spital e tut, aber descriver quei sentiment, quella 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 engrazievladad, io crei che sas ti buc passar giu en en aur. Io Ursula, e po me, se la rom, eh, mezzas Mettas co sia si. Du stirat, merca vegn, il crap, met la crap po. Avon buc aschi daditg ha Gianna stuschai sia sora giumelina naven da casa a Zernez ella Bassa a star. Allura schon dit, sasch, ti nun hast là giò ingüns collegs, tu stost cumenzar qualchosa, tuot qualchosa nouv là giò. Voust ir propi usché dalöntsch? Là nu san ingün discuorrer rumantsch. Mia mamma ha alura subit dit, taglia, tü nu post quai far perche questa es sia vita. Oder? E ella alura subit dit, lasch ir, lasch ir, i vegn tuot bun, i passa tuot. L'emprema ga ella veta senza Leandrina. Meis problem d'eira simplamaing che nun es pü ella. Andrina ha anflau in niev da casa a Sogn Gagl, ch'ha stat los cun siu amitg. Ella hagi stuiu far quei pass. Nus eschan quasi creschüdas sü insembel, nus eschan natas insembel. Nu d'eir uschè tachadas insembel. E nu nus pudain star tuotta pezza ün sün tschel, perche cha lura nos amis dischan eir tanoter tschüss. Bun. È già quist il meglder. A Fnà termona Alena. Ellas duas han aunc ina l'autra. E con impurtont che ei da ver ina l'autra muossan ei per exempel bugen sin Instagram. Leu ein las duas soras giumellinas momentan meglieras amitgas per la veta. Sche metto sün Instagram 'na foto es quai be per mussar cha igl es also praktisch mia meglra part. Cun segn per dir grazia ad ella. Mo ellas san ch'i vegnan zacu a stuer atgnas vias, sin ina moda ni l'autra. Andrin ei sevivid en bein el niev marcau ed han priu da viver senza sia Gianna. Quella è una vera vusch. E tuttina varga quasi negina fin d'jamna senza ch'ellas duas sevesan. Els amitgs vegnan lu mintga era grad sin quellas aventuras. Els hagien tutta capientscha che las giumellinas vulan seveser schi bia sco pusseivel. Era Mona e Lena gaudan dad esser bia ensemen. Mo oz drovan ei pli bia temps per seretrer che pli baul, temps per sesezzas. Ussa halt apunta es uschè cha minchün ha sia persunalità e forsa pü bod as leva plütöst esser istess. Esser eir els ella. Ella gniva lura eir narra scha faiva listess co ella. Also il prüm temp cha nun haja gnü tuot chapì uschè. Ma eu n'ha lura einfach pensà, hai, forsa dovra ella quai chi nu dà be amo Lena e Mona, also uschè ün paquet. E forsa dovra ella einfach chi dà Mona e Lena. Ed el futur vegnan ellas duas a prender aunc pli fetg distanza ina dall'autra. Ella va sü Samaden e eu stun forsa quia oder vegn inclur oter. E da qua nan spartaran halt schon nossas vias, ma eu pens also sur fin d'eivna lura sowieso insembel. So eu m'allegr extrem veramaing da quel per quel pass, ma cler neir tema e eu crei vegn al prüm sulischem grev sainza ella mincha di. E ter els ei la fin d'jamna schon puspei vargada. Mo oz vegn Gianna meglier a frida da stuer schar sia sora. Andrina disch adüna, tü stost gnir creschüda, tü stost gnir creschüda e sch'ella disch quai alura prov da far quai. Digia, ella es, ella dà mai forza. E hai. Hai. Cun stuer l'atgna vaia seigien omisduas vegnidas pli fermas. Hai, io sun già gnüda ün po pü ferma. Quai schon. Hai, quai. Pü pü così sün bun rumantsch haina clappà Selbstvertrauen. Ma io sun eir cuntainta d'avair mia agena vita e meis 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 agen ritmus. I ha dau plaz per novas caussas. Andrina halt nun es pü quia. Andrina d'eira quia, ai, in dormiva in dormivan adüna insembel, oder? Da pü bod eira in chombra. Ai, uossa es Fadri quia. E ai, quai sun usché robinas cha uossa parti quai cun Fadri, na plü cun Andrina. Cheu a Jon ella medema casa stattan Sabina e Simona Bundi. E sill'emprema jada vesan ellas habitaziuns ina sper l'autra o fetg semegliont. Mo las vetas privatas muossan ualti grondas differenzas. Sabina gauda oz la veta da famiglia, cugl um e culs dus affons che prendan en in grond plaz ella veta. Ferton che Simona gauda ei dad esser empau pli libra e saver viagiar pel mund entuorn cugl amitg. Mintgina ei ida saja vaia en siu tempo, è quei che pertucca ils plans da famiglia. Also per mei era adina clar ch'jeu less haver baul famiglia. Jeu hai mai mirau tgei che fa ella, sche less ella affons ni less el buc, jeu adina sun ida ida mia via. Che quei ei endretg aschia che mintgin, e sche nus vein aschi intensiv contact ensemen a toc lu, ja, che nus vein tuttina mintgin va sia via. La lavur era mia importanta. Die halt auch nie viagiat, ne. guder halt eu, ne suenter cun famiglia, mi di lu halt schon ja, è bi, ne vez letter Sabina, aber ja, mit stond studegias, ni eu schon mit schon auch sco fuss, sche eu vess, sche eu vess schon ussa dus affons, ni, aber lu ella gie mit schon mi, oh, ti has bi, eben senza affons has halt viver in tec auter, ne. Ed els dus han schon pli ditg famiglia, els giumelins Peter e Pauli Orlik. E dapi che la famiglia ha priu in grond plaz ella veta, ei in temps in per l'auter vegnius empau pli rars. Il solegl manca semplamein cau. Grüezi. Grüezi. Ton pli impurtont ein da quellas turas sco oz. Cul teni, che? Na, quei ei sirup. Quei kita, quei, quei cola in tec ensemen. A pi vegls ch'ins vegn, a pi pauc ch'ins fa ensemen, a pi aber quei ei ina caussa che tegn ensemen. El temps cul giumelin para da far bein, buc mo al tgierp, mobein era all'olma. Nus tschunchein lu in mument semplamein da quellas caussas gnanc tec impurtontas, insomma nuot. Allura tuttenina cun ensemen, aber sch'ins va lu zanua ni tgei che ei, lu tschontsch'ins sur da caussas bia pli impurtontas. Quei sa lu esser pertuccont la famiglia ni quei sa esser pertuccont la lavur. Certas caussas tschontscha cun negin auter che cul cul giumalin. Quei ei aschia. Ok. El mintgadi da Sabina ei semidaus pulit naven da che la famiglia. Mo tuttina passenta Leonardina ina massa da siu temps culla sora giumelina. Schi vai tard, lu praktisch damonda lessas buc vegnir a gentar. Ah gie, lu stoi buc cuschinar. Ad eu cuschino io sowieso cun affons, alura ne, vai grad anina. Vi nus gudin schon e mintgina fa il siu, ils hobbies, jeu mon bia a cuorer, ti fas autras causas. Lez schon, lez quei schon è important che mintgin, lez vegn segier che nus essan vegnì a casa, che mintgin ha tuttina il seu, ad e collegs, che mintgin ha lu Nus fagein giu schon buca tut, nus fagein bia ensemen, aber buca tut. Sei da persula? L'onda Simona s'auda cheu semplamein vitier. Fa plascher. Oh, Pauli, Pauli de Disla. E tier els ein certas caussas mai semidadas. Per exempel il plascher vid in bien glas vin suenter ina tura da velo. Mo ei bia dapli che colligia els. Els ein stai ensemen talla guardia papala e la musica da zezras e lavuran dapi daditg talla polizia. Si nossa turnina. Ei in liung viadi da lur vetas ensemen. E lu cu han maridau, ha in niev capetel entschiet. Mintgin vul esser cuntents in sia aigna moda e maniera. Has ti has has tia famiglia, sche lu concentreschas ti sez tia famiglia dapli schizun che sin tiu frar Malin. Schegie che ti sas, el è adina dasperas, el ti sas, el ei dentuorn ad el sa co ti funcziuneschas tut ensemen, aber ti eis propi ligiaus cun tia aigna famiglia. Ah, schon più important, no? Less jeu dir. Tgi che niev vegn, la famiglia. Mo tgi che vegl resta tuttina, il frar ni la sora giumelina. Quai va buc cun quella, la ve. Tier Lisbeth a Vignogn. Lisbeth sa tge che vul dir dad esser l'entira veta dalla vart d'ina persuna, cunzun en grevs temps. Ella dovrà mai beata. Schu era buc avon mes di, sche lu sun mes di ero. Alter lu alla dovrà, scho sai ella buc sco con mava. Sia sora giumelina, l'Anita. Questa meina cuort, che tschient. El decuors da sia veta ha Anita giu duas grevas sperditas. A mintga ga era la sora giumelina cheu ed ha gidau a trar quei temps, per exempel avon sis onns, cu igl um d'Anita ei morts nunspetgadamein. Ella senza vi gidar mei, jeu sto schon dir, jeu. Mintga di cheu, mintga di. Ti schon persuls, aber tutteina si bu, sas ti che sche telefonei, nus nin grad. Lu di ella grad quei, nus gnin grad, questa smarana che doria, nus gnin grad. Ella ei tutta giu a vegn. L'Anna ei oz en casa da vegls a Cumpadials. E leu ha ella priu cun tut sias memorias. Mira cheu. Ei quella lì? Na, che sun jeu. Sur onns ha l'Anna passentau mintga fin d'jamna tier sia sora Jumellina, era aunc culla era maridada. Mi fin adina sonda dumengia sun jeu ida si. Mamma sun in restaurant da Surrius, mamma adina saltà. Nus vein su bials onns giu ensemen, perquei jeu sa buc emblidar mia sora. Cheu es ella. El medem nicht mehr, er aveva il medem nicht mehr. Dapi in onn e miez ei l'Alice buc pli. E naven da lu ha l'Anna savens in detg crap sil cor. Lu fetsch jeu cucir un tic, a mintgaton sai jeu schon emblidar, aber tuttenina vegn quei puspei. Anita gauda ei da saver visitar sia sora Jumellina schi bia sco ella vul. Oh, jeu me na pai. Quei buc striegn, jeu. Mintga che dova fort. E perquei prenda ella bugen la veia da bien in'ura e mesa da Morissen tochen a Vignogn sur els peis. E quei adina puspei. Jeu mein halt davos munts e leu bellezia, in quel gam gentu leu, ei è schon dau. Quei vulan far gnir gentar, na Anita genta davos munts, allura vegn el plaunet vinavon. Jeu mira la bussellora, jeu vegn da mirar cheu nuot. Quei vezzans nu, quei vegn aunc nuot, quei fa schi bein da mirar viaden nus. Ai, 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 nu vezzans. Jeu no. Grazie Maurice. Bia ga, cu l'Anna ha in grev cor, vegn el encheu per far in'oraziun per sia Alice. Ella ei perschuadida che sia sora gidi ella naven da si leu. Quella digia schon mai, je. Nus essan staus fetg ensemen, mai schignau, adina stau ensemen. Quella veva mintga di il tgau, mintga di. Hallo! Oh, bunamain. Hallo. Hallo. Yeah. Dei po, guardate cuore. Aber sì, questa schi mi giaiva ti da dir dalla oh, questo è Ma qua ma vos invio. Da ver ina l'autra ei ella vegliadetgna puspei vegniu fetg impurtont. Ah ja, quando i vegn ussa tuttenina pi e pi fe. Ch'in tegn Ch'in tegn pi e pi fe. Schi na sa bu far qua, sche di, sche lai star, sche vegn ussa co fe. La casa. Ed ellas duas vulan gnanc patertgar co ei fuss, sch'ina ha in di da dir avon che tschella. Qua dà una gronda largia. Al Per questo as metter avon. Io queta bugen in qua. Da me va quei per bugen. Al di so bosselon. Io queta che che ella è cheu cun quei basta. E l'Anna, lezza spetga vess da seveser in di culla sora Giumelina. Dove sin in l'auter schon. Aber contro fa che mira, cui ei miran. Er sa non sta. Aber blidar blidar mai era. Mai mai. Nummer 10. Chi venta te? Pauli ei per mei ina petga che sai quella ei adina denton ch'jeu drovel. Tgei, jeu sai buc tgei, also sco sche la fuss in mai. El es quasi mia segunda part. Chi va, mo senta, sche la fuss cheu. Oh gie. Sch'els nun ha minchün. Co vess ella fat cun mai, sche vess di quei aschia. Ja, ma quella fuss seglida aschia, sco jeu sun seglida per ella. Per mei fuss insieme da star in quella casa che tochen tochen la fin, puntai ensemen che dasperas. Eu vi far vinavon aunc ver fetg bien contact els proxims onns, sche Dieus lai. Sto in gi esser e besser ensemen. Casa da vegls, ins sa. Passentar tochen davos gi ensemen. Ensemen ein l'asil. Hi. Questo schon. Perquai che lura sai appunto üna cella e sa es es ensemble. Nus vain su pians ons giu insembel, perquai ja sa bumblidà mia sora. Bye.